penting kita dapat banyak ilmu. Macam cikgu selalu kata, cantik. Cantiknya. Cantiknya. Tak penting. Tapi cikgu sedih. Bila cuti sekolah, tak ada siapa cikgu yang... Sedih. Tapi cikgu sedih. Bila cuti sekolah, tak ada siapa yang... Sebab... Bila cuti sekolah, yang paling kita orang rindu ialah... Sebab bila cuti sekolah, yang paling kita orang rindu ialah... Cikgu! I love you! I love you!